Hemû cejnê ku di va dema de li Sûrî de dibin, tu keyf û şahiyê wan nînin. Cejna Seyîd el Ezra wekû hemû cejna pê keyf û şahî derbas dibe. Bes tenê seredana dêrê dibe li bajarê Dêrikê birayên Xiristiyan seredana dêra Meryem el Ezra kirin û hêvî û lav ji Yezdan dikin ku welat û milet were paristin. هذا العيد من جملة الأعياد اللي وضعتن الكنيسة السريانية للعذراء مريم، وهو عيد مباركتها على الكروم وانتقالها إلى السماء بعد موتها نفسا وجسدا. هذا هو عيد انتقال العذراء، ونحن نطلب دائما شفاعة العذراء مريم أنه تطلب من ابنها يسوع المسيح يحفظ العالم وينشر السلام على الكرة الأرضية ويعيد الأمن والسلام مرة ثانية إلى بلدنا الحبيب. Seredanê dêrê bi hêvî ne ku aştî û xweşî di Sûriya de bibe. جايين نصلي من أجل سوريا، لأنه نحن نعتز بأرضنا ووطننا، ونريد يعم السلام والمحبة لجميع سوريا وأبنائها. Her sal 15 heyva 8 ev cejne tê li bîr anîn. طبعا بكره هو العيد، قبل العيد بيوم الناس تجي تزور الكنيسة، يحتفلوا بهالعيد، والناس اللي اسمها مريم واسمها سيدة طبعا اهاليهم بيجوا بيعيدوهم. Hemû cejnê ku welatê me tê re derbas, çi cejna Remezana pîroz be, çi cejna ku Seyîdna Meryem el Ezra be, bi hêvî û lava milet hêvî dikin ku ev welat were paristin ji hemû êş û nexweşiya. Cejnê ku di Dêrikê de dibin hemû pêkhatin Dêrikê tê de beşdar dibin, ji Kurdê xwe, ji Siryana, ji Aşûriya, ji Ereba, welat bi va pêkhata tê avakirin. Ji dêra Meryem el Ezra, ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark TV.